kedi, bravo ki. Ama işte. Ama güzel. Bugün ders yok. Dün Arapça vardı. Ondan önce gün Rusça vardı. Bugün Perşembe. Yarın yok. Yok, yarın var. Sen daha Rusça var. Bravo. Bu şeyde burada üçümüz de buradayız yine. Okey. Aferin. Kuşlar da beslendi. Evet. Paşam benim paşam. Paşa kızı paşa. Bu da paşa kızı. Bu da paşa kızı. Ama bu beyaz paşa kızı. Bravo. Bu şey daha uyanmadı. Kalkınca böyle. Ama siyah beyaz mı? Evet. Vay. Ne kedi hadi. Anam bizi çağırıyor. Anam. Hadi bakalım. Going to party. Okay. Wake up party. Wake up. Rambo Türk tükedi. Rambo 5. The Last Blood oldu. Türk Rambo esas. Kedi bravo. Okay. Amerikalı değil.